o te toi o whalofon whatalo whai le mai wanga lo tātunu le whau a tātou whenua ele nei a so whau e alo mai a se whapoponga o mea na tutupu i Samoa. E mumu atu i tātou tala e lua se fulmani fitu tau sanga o se li i talavou e swafa ia talavisi sau noa mai le fio anga o sa mata i le motu tele i salawhai o lea na whaamaunia mai se pepo whaamtalanga le whano i leo le soifua i le aso sa o lea na se mawai atu nei. I se moli mau whaatuatua ina i mai te tonu o le mitanga nuenga lo ngafa mga nuenga whaavai teimi o lea li i talavou na malanga atu i ngā nuenga whaavai teimi pete iane o lea ua toi taliu mai. Ia lo lato te tai maniso le vaenga le au malanga sa lato malanga i ngā nuenga whaavai teimi i te tonu o New Zealand. Ai o no nisi o tūlanga lava tau le ngā nuenga lea na whaamautu ai se iai le fuafuanga mo se teimi muli muli ane e toi taliu mai ai. Whaalia i le moli maua toi ma se pepo whaamtalanga o le malaya lea na sa sao i le afi i le whale sa whaamautu ai lea na mafu ai o na whano le soifua o le ali talavou. E le maua se psota inga mai lona a inga le motu tele se la whai o ne le manuia tamu whainga na tamu whai antu iai. Pita iane o lea ua whailo manino i le pepo whaamtalanga mai lea kampani o loo whaasolo iai ala to suenga i le tūlanga e peo na tūlai mai le tangata whai ngā ruenga o lea sa malanga tū mo le ngā ruenga whawe teimi. Tasi le nei o mata upu e peo na sa noa iai le te tai a le malo le fionga le li pāle mia le sunga lau le ma le toa le o tea polata i vao fosismi e le o maa mai le sila sila ma le tangtanga i le whai ngā malo fōu le ua pale mai e te tai e le sao Samoa le whaatotua le tu Samoa tasi o le tele o alo matama whanau o lo tātunu o lo auto wa atu mo ngā duenga whawai teimi te tona New Zealand ma Australia leo ua whano ma mai ma wai soifua. Sao noa le fionga le li pāremia o lo o sa ili ia tūlanga e whaamautu ma whaamai o io le lei aikon karate na sailia a wale manu pui puia o alo matama whanau o lo tātunu. O seitsia tātou reporti o muli muli mai o la wapenao na tui nā tuai le ātuanga o le nei whaalawe lave le ua whanoi le soifua le li talavou. O le sunga televisi sao noa e whailo na ainga toa wha le whanau e mai le ainga e toa fitu tangata o lea fo i ainga e pei ona iai le sunga ia televisi le ua mau lona ola i le whaalawe lave. E toa se fulu ma le lua leo whai o tamaitai le ua wha maonia mai. Se tasi o tātou pāanga mo se tasi o tātou mōri mau wha e moe moina i te tonu ana matanga ruenga o tangata tā whao mai mō mai whafo le Samoa Tourism Authority leo le atau Sydney o sa ilia se tau sala o Samoa. E pe on sin fio le nei tau wanga ma le nei wha moe moe ma sani ana wha atinoina le ma sino se tema i tau sanga te tasi tau walunga i pokalama te wila pita iane ono onisi o tūlanga e pe ona iai le tātou whainga whanota lea na alo whai wailo tātunu u le masina o au kurso le tasi le mafuanga lea watola pō o mai ai i le vai aso fau le la wha moe moe amatalia i tāpenanga mo le sailinga o lea tawanga o wha mau maunga o le tawanga e pe ona wha ailoa lea ua wha ailoa mai ai a toa valu sui tamai tai tutonu lama o Samoa le antau sinio wha pele toa wha mai tutonu Australia ia to lua Queensland ma le lua tamaitai mai New South Wales ma le sui o New Zealand fa pe fo ile sui mai le malo tele o America le tasi neo tauwanga e maua lunga lona whaatinoina e tele na tunu ia le mamano le atunu ina ia au wai mai ai e mōli mauina le sailinga se la le lei o lo tātou atunu o le tamaitai ia li Tara Helen Jeremia leo lo ia umia le pale o le tausalo o Samoa ele fo yolo ia umia le fa longa ia po le tulanga le pale o le nei basa fika i disi o tatu tala o le watu ina mai se finangalo fionga le sui pa le mia le fionga te lupe po le manuku on sembo le tali faitau ai se finangalo le sa avea ma pa le mia tanoi nei o le malo sa mo le fionga fio me na o mi mata alfa le lo sa no mai fio me na o mi mata alfa e le ai se senga
o le tūlanga le tala le tupe le ana te ena I lona teimi au tūlai mai ma le tala le tupe le ua whailo le minista o tupe le fionga muli pola ana rosa ale muli o le o lo fola sia I luma o le whanatanga le pāle mene o se tūlanga fo I o lo sau no ai e le fionga la fia me o lo o vai tamaina e le whainga malo le ua se e nei le tofi te ta ina o le sao le atunu o le tala le tupe le ana fola sia le fionga lauti muia o le se fōba ai le ana te ena e sui o le maota fono o le palemene lona pae inga se fitu. Sau no manino le fionga toi lupe o le paketi whaawau lava le whaatuatua le atua sa mawatasi leo lo whaasolo I le temi nei. Mai le temi lena tu lai mai le ngasa malo ma ba I le whonga maa I le vang whai le whaatuatua le atua sa mawatasi le paketi lena le lava o lo whaawau le temi nei. Le whamanino le sau noanga le fionga toi lupe o le Samoa poto pe ona taita ia le fionga fia me Naomi o se vaenga o lea na whaatulai mai I le mai ai ona te ena o le tala le tupe e pe ona forasia I le nā paia inga na se inga vai atu nei a o le tūlanga lava ia le paketi o le tala whaatau tu o le tupe o le vaenga leo lo whaawau ma le nā paia inga a le no fo inga le whaatutue le tu Samoa tasi e o mai le te hei o le fionga fia me Naomi mta alfa le na pale mai la na whainga malo le na se mawai atu nei te inga o le sao le tunu le na whamawina o se tala ofo ngia e se fulu mani tolu le a whai o la tau o sui o kapene tana tau sinio to se fulu na malolo e le inga whai o na to e sa mai whamau nia mai e le sui komisina na matanga wenga o leo le fionga ia le ia taua a whamasanga tau lupe leo wa tau fia mamo lia e leo e so tanga I le whaawelawe leo lo tau fia I se li I posi tama onga tai ulu po se het poi o le kolisi o manu o fou I le whala mai tele ma tua o le nei whalawelawe na ripotia pe o na whailoa le sui komisina o matanga ruenga o leo na tula I mai I le hawhio anga o vainganga lea o lo o whao na whao li mai nisi o talavou e toa wha I lea li I talavou e onga manuanga e pei o na tau fia ai e potu tinga ina o le ICU le poi e talavou e pei o na iai e se mole mau mai se tasi o le whainga renga al whale mai tele ma tua o ha fianga ma manuanga I le hao polo naulu leo lo whata o tonia e le maota ngase ma tua o morianga e pei o na whailoa e le suikomasina e le I wha amautu mai ai o morianga lo o a nga iai le matanga renga o le whao o manu atu ngā, o le whao o lima, o le whao mea pora ngoi, a toe mani morianga o le umia o se au penga matautia. O se isi hui e tātou ripoti e leo mamau, o le a atu ina mai le atoanga, o le nei whaalawe lave, e pei o na wha manu alia ai se tama onga, se taso whao lave mafua mai se whao o ngā lima. Ma le tātou tala muli, mai le matanga luenga o leo I le whamana tuina o le lantou waso whamitoa mo mango le malo e to ono ni so sui sa tau tua le matanga luenga o leo o lea na toe mana tuaina lo lantou sao ma le lantou au nanga I to tono le matanga luenga o leo a o ngā lue fo e whaatino lo lantou walawina mai le se fulu mas lua masina Taruai lea na whano mamani ni wai soi fua I lato sa tau tua le matanga luenga. O lea na wā mana ia ai, lo lato sao e pei o na wha mawina I se pepa o whamtalanga mai le matanga luenga o leo. O le sunga I le li leo, po le sunga le malo ia sa hiti Levi, o le sunga ia Levi Steven Spiliano, o Kim Roach, o Rex Mamea, malo fou a Yango, a toai ma le sunga le satini o malo wha mau o I la taui e to ono le na mana tua lo lato sao e ui na whai langi le fōlanga ai I la tau sa te le lo lato sao mo lo lato tautua I te tono na matanga luenga ai ua whano soifua I te tono si funua masina taluai mo whai lo e se pepo whamtalanga e mana tua pea I la tau lo lato sao mo lo lato tute lo lato walawina lea na tau ave tu tonu o le matanga luenga o leo. Tau lunga tātou pokalame o tōtonga e peo nei le nei aso tu tau maisi whapoponga le aso tai au soifua mai e manawia.